Tsawra ai nu wa hpunau ni, yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte Karai Kasang a shaman chyeju hkam la lu ai shani rai u ga. Dai ni na kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 20, daw kaji 11 kaw nna 18 htum hta na rai nga ai. Maria chyawm gaw dai lup shinggan e hkrap let tsap nga ai. Shing rai hkrap let shi gum nna lup kata de yu yu di wu ai. Shaloi hpraw tu ai hpun palawng bu hpun ai lamu kasa lahkawng gaw, Yesu a moi mang tawn ai shara a baw ngu na de langai mi, lagaw ngu na de langai mi dung nga ai hpe mu wu ai. Dai yan gaw, "Numsha e, hpa rai hkrap nga n ta?" ngu nna san mu ai. Shi gaw, "Nye Madu hpe la mat wa nna, kanang tawn da ma ai mung n chye nngai majaw rai nngai," ngu nna shan hpe htan wu ai. Shing nga nhtawm, shingdu de shi kayin wa ai rai nna, Yesu tsap nga ai hpe mu wu ai. Rai timung, dai wa Yesu rai nga ai gaw, shi n chye wu ai. Yesu mung, "Numsha e, hpa rai hkrap nga n ta? Nang kadai hpe tam n ta?" ngu nna shi hpe san wu ai. Shi chyawm gaw dai wa hpe sun sin ai wa rai nga ai ngu myit nna, "Tsa e, nang shi hpe hpai la kau ndai rai yang gaw, kanang tawn da ai ngai hpe tsun dan e, ngai la wa na nngai," ngu nna shi hpe tsun wu ai. Shaloi Yesu gaw, "Maria e," ngu nna shaga wu ai. Shi mung kayin let, "Raboni," ngu nna Hebre ga hte htan wu ai. Dai gaw Sara nga ai rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, hkrung rawt sai Madu Yesu Hkristu hpe lup kata de anhte sa tam tim mu lu na n rai saga ai. Shi gaw kaja wa, si ai kaw nna bai hkrung rawt wa sai re. Dai ni na kabu gara shiga hta, Maria Magdalena gaw jahpawt jau jau e Yesu Hkristu a lup de sa du nna, lup kata de mayun yu nga ai ten, hpraw tu ai bu hpun palawng hpun ai lamu kasa lahkawng gaw, "Numsha e, hpa rai hkrap nga n ta?" nga nna shakram let, Yesu Hkristu hkrung rawt sai lam hpe tsun shana dan wu ai re. Maria gaw hpang maga de bai kayin yu ai shaloi mung, "Numsha e, hpa rai hkrap nga n ta?" nga nna, hkrung rawt sai Yesu Hkristu shi hkum nan Maria hpe shi a hkum hpe shadan dan sai hpe anhte na la lu ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte hkap la kamsham nga ai Madu Yesu Hkristu gaw, si ai kaw nna kaja wa bai hkrung rawt wa sai zawn, anhte shi a hpang hkan nang ai ni mung, shi hte rau lani mi hta bai hkrung rawt wa na matu rai nga ai. Kasa Pawlu gaw Yesu Hkristu a hkrung rawt ai lam gade ram anhte a matu ahkyak nga ai lam hpe, Korinhtu Hpung masha ni hpang de shagun dat ai laika 1, daw kaba 15, daw kaji 12 kaw nna 22 hta ndai zawn tsun da nga ga ai re. Hkristu gaw bai n hkrung rawt ai rai yang gaw, anhte a makam masham kaman lila rai nga ai hte, anhte naw lup nga manit dai. Dai hta kaga, Hkristu hta e yup pyaw mat ai ni mung sum mat ai hkrum masai. Anhte ndai prat e sha Hkristu hta myit mada shara lu ga yang gaw, shinggyim masha yawng hte hta grau matsan mayan hkrum ai ni anhte rai nga na ga ai. Ya chyawm gaw, Hkristu si mat ai ni kaw nna bai hkrung rawt wa sai rai nna, yup pyaw mat ai ni hta shawng si ai asi tai wa sai. Yawng mayawng gaw Adam hta si mat wa ai hte maren, yawng mayawng gaw Hkristu hta e bai hkrung rawt wa saga ai, nga nna sharin shaga da nga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Yesu Hkristu a hkrung rawt ai lam gaw, anhte a matu awng dang lam kaba rai nga ai. Mara a mayam prat kaw nna anhte hpe shalawt la na matu, shi Madu gaw si hkam nna bai hkrung rawt wa sai re. Dai Madu hpe nawku hkungga shakawn let, sak hkrung hkawm sa nga ga law. Yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga.